Bugün bizning Takasur surasi chiroqda Al-Qari'a surasini o'tdik, ma'nolarin tafsirini uzdik. Bugün At-Takasur degan suraning tafsiri inshaalloh. Takasur degan so'zning ma'nosi ko'paytu ham ko'paytishu deb ataladi. Ko'paytu ham ko'paytishu. Mında malını ko'paytu, mal milik, bir-birini uzdirga tirishib, balalar bilan, nesil bilan, mal bilan, ya'ni uzishu degan ma'noda keladi takasur. Takasur degan so'z yasalgan kasra degan so'zdan kasra, ya'ni ko'p degan so'zdan yasalgan. Endi takasur ol bola ko'paytu, arttırу hem ko'paytu. Allah Teala bu surede dünya bilen hem mal bilen aldanmasqa o'zingizning de tüp maqsadingizni unutmag'iz deb aytib mürajaat etdi. Mana birinchi oyat Bismillahirrahmanirrahim. Elhaakumut takasur. Elhaakum. Bu sizni tüp maqsadingizdan de sizni de aldadı, çitleştirdi de takasur. Ko'paytu, malni ko'paytu, sizning de tüp maqsadingizdan de çitleştirdi, qirg'a jiberdi de. Allah Teala bizni bekinde narsa uchun dunyoga keltirgan. Sizni de men de o'zime g'ibodat qillar uchun yaratdim de. Amanda Allah Teala aytdi, bütün kishiga de mürajaat etib aytdi, sizni mal ko'paytu, dunyoda bir-biringizni uzdirga tirishu aldadi de. Mana bunda ixtibor etirga kerak birinchi oyatdagi so'zga elhaakum degan so'z. Elhaakum ol lahu degan so'zdan yasalgan. Lahu ol ko'ngil ochu deganni anglatadi. Ko'ngil ochu. Agar de masalan sen hozir o'zingning tüp maqsadingni unutib, nindi de bo'lsa bir ish ishlagan vaqtingda seni ol maqsaddan chetlashtirsa, biz aytamiz endi atвлекать etsa deb, ol vaqtda bu bo'la lahu. Sen maqsadingdan demak chetga ketding. O'zingning narsa uchun munda kelganingni, narsa uchun bu ishingni boshlaganingni unutib jiberding de hem ikinchi bir yo'lga kirib ketding, hem bu bo'la endi lahu bo'la. Adashib ketu o'zingning maqsadingdan. Anlaşılamı? Mana bu o'rinda mana bizning esga tushirga tegish Abdullah To'qayning bir she'ri ish bitgach o'ynarga yaraydi degan. Anda bola terazi yanında ishlarini ishlaydi. O she'rni o'qiganingiz bordir endi. O'sha vaqtda bek qota berilib, ishini ishlagan vaqtda onlarga mürajaat etdi birinchidan quyosh o'ynarga chaqiradi. Bu balaning maqsadi narsa? Bu balaning maqsadi boshdan ishini ishlarga shulay. Lekin onu uramdagi bütün dunyoni yoqtirib turadigan quyosh ham motor shunday havo tirishi chaqiradi, o'ynarga chaqiradi. Quyosh onda quyosh dasha, turma bir yerda hamon ayda chiq o'ynarga deb dasha. Oynasam dersem qoladi her vaqtda bala ite. Oynarmın de oynarga vaqt ko'pdi, uzunди, kun uzundi. Hem bosh torta. Ondan so'ng ona deshe oynarga sandugaç shulay yo'q, sandugaçga javob bere. Ondan so'ng bek motor olmalar ulgurgan olmag'ach deshe chiq uramga oynarga qiziqtiradi endi. Mana bu jamoat bir zo'r ibret. Abdullah To'qay Allohning rahmatinde bo'lsin. Ol mana shulay ayttirib
шушындай шигырьләр белән халыкны индәгән дингә, максаттан аерылмаска, дөньяга нәрсә өчен җибәрелгәнеңне онытмаска. Һәм буларның берсенә дә алданмыйча, ул и эшләрен эшләп бетерә, китап дәфтәрләрен җыеп куя да һәм урамга чыга, аннан соң матур иттереп сандугач сайрый, елмаеп кояш килә, һәм аннан соң анарга матур иттереп алмасын бирә алмагач, һәм менә шулай иттереп бу нәрсәдән килеп чыга, нәтиҗәсе эш беткәч уйнарга ярый. Менә без җәмәгать бу дөньяда үзебезнең максатыбызны онытмыйча, әгәр гамәлдә, гыйбадәттә булсак, Аллаһ Тәгалә безне үзенең рәхмәте белән шатландыра дигән сүз. Әгәр дә дәресен ташлап чыккан булса, дәрес эшләмичә кала да, аннары кәефе дә бозыла, аннары соң начар билгеләр ала һәм бу дөньяда инде ул билгеле. Менә бу мисалдагы шикелле. Менә бу баланың әгәр дә дәресен ташлап чыгуын күз алдына китерсәң, ул була ләһу дигән сүз. Күңел ачуы аркасында ул үзенең бурычын онытты дигән сүз. Коръәндә ләһу дигән сүз бар, җәмәгать. Димәк, бу аят белән Аллаһ Тәгалә безне нәрсәдән кисәтә? Мин сезне бер бөек максат белән дөньяга китердем ди. Дөньяны ди сезнең өчен яралттым ди. Ләкин сезне дөнья өчен яралтмадым ди. Сезне бу дөньядагы мал, дөньядагы матур, бизекле әйберләр ди кызыктырып сезне максатыгыздан читләштерә күрмәсен ди. Менә минем әйткәнем бар, хәтерләсәгез, менә бу алданып дөньяга бирелү һәм максатыңны оныту. Галимнәр шундый мисал китерәләр, көймәнең эченә су кирү белән. Шулаймы? Менә көймәдә йөзгән вакытта әгәр дә ниндидер бер тишектән су керә башласа, аны нинди әйбер бар, чашкымы, нәрсәме, тизрәк нишли башлыйлар? Бушата башлыйлар тиз генә. Әгәр дә ул хәзер әкрен генә хәтта керсә дә, ул бераздан көймәне нәрсәгә алып килә? Батыруга. Шуңа күрә тиз генә бушатырга тырышалар һәм шушы су керә торган тишекне ямарга тырышалар тизрәк. Менә бу җәмәгать көймә ул безнең тәнебез, безнең җаныбыз. Көймәгә керә торган су ул безнең нәрсә? Мал. Мал җәмәгать йөрәккә керергә тиешле түгел. Мал, акча, дөньяның малы йөрәккә керергә тиешле түгел. Йөрәккә керсә харап итә. Аңлашыламы? Ләкин шулай булса да, көймәгә йөзер өчен нәрсә кирәк? Барыбер су кирәк, шулай бит. Ул аның тышында булырга тиеш. Аста. Хәтта җәмәгать көймә су асты көймәсе булса да, су астында йөзә торган, төпкә төшеп утыра торган хәтта көймә булса да, аның эченә су керергә тиешле түгел, ярамый. Бу мисал. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тыя безне. Калыбыгызга ди дөньяның малын кертә күрмәгез. Менә без тарихта нинди кешеләрне беләбез? Шундый бай булган кешеләрне. Байлыкны Аллаһ Тәгалә бирә яраткан кешесенә дә, һәм яратмаган кешесенә дә бирә. Яраткан кешесенә Аллаһ Тәгалә биргән кемгә? Дөньядагы иң бай кеше кем? Сөләйман алейхиссалам. Бер кемгә дә җавап биргән вакытта шикләнмичә, курыкмыйча җавап бирегез. Дөньядагы иң бай кеше элек булган һәм киләчәктә дә аның кебек бай булмаячаклар кешеләр, ул Сөләйман пәйгамбәр. Аллаһ Тәгалә аны шундый бай кылды, ул байлык аның йөрәгенә кермәде. Каршысында нинди генә нигъмәтне күрмәсен, нәрсә дип әйтте җәмәгать? Һәза мин фадли Рабби. Бу минем Раббымның рәхмәте диде. Бетте. Мин бай булганга күрә, патша булганга күрә, миңа җиннәр буйсына, алар миңа мин нәрсә кушсам шуны эшлиләр, миңа җил дә буйсына, җил мине кайсы якка теләсәм шунда алып барып куя, шунда алып кайта.
Минем су астында йөри торган җиннәр бар, нәрсә теләсәм шуны эшлиләр дип әйтеп мактанмый бер вакытта да, һәм әйтә: "Һәза мин фадли рабби" ди. Һәм бу минем Раббымның рәхмәте ди. Аннары нәрсә ди? Бу мине ди шушы байлык белән сыный ди. Шөкр итүче булыр микән бу бәндә, яки күфрлек кылыр микән дип. Күфрлек нәрсә ул була? Бу минеке. Мин үзем таптым, үзем булдырдым дип әйтү күфрлек була. Менә шулай әйтә торган кешеләргә без туп-туры әйтергә тиешлебез. Аллаһның рәхмәте дип әйтегез. Үзем мин астан күтәрелдем, миңа беркем дә бирмәде, миңа мулла да бирмәде, Алла да бирмәде дип менә шулай иттереп әйтәләр. Бу бик зур хата. Бу бик зур хата. Менә күфрлеккә төшкән Карун, Муса пәйгамбәр вакытында яшәгән Муса пәйгамбәрнең абзыйсының улы, җәмәгать, беләсезме? Муса пәйгамбәрнең абзыйсының улы Карун. Аллаһ Тәгалә анарга байлык биргән. Галимнәр әйтәләр, ул химияне яхшы белгән дип. Ул балчыкны, күз алдына китерегез, балчыкны әйләндергән алтынга. Аны бүтән бер кеше дә әйләндерә алмаган алтынга. Балчыкны әйләндереп кара. Аллаһ Тәгалә гыйлем биргән анарга. Ул баштан гыйлемле булып, мөселман булган, Муса пәйгамбәргә инанган, ышанган кеше булган. Ләкин байып киткәннән соң ул үзгәрә. Беләсезме, Аллаһ Тәгалә Касас сүрәсендә нәрсә дип әйтә аның турында? Аның дигән җыйган алтыннары саклана торган келәтләре, сандыклары ди. Сандыклары турында әйтми дә Аллаһ Тәгалә. Шушы сандыкларны, келәтләрне бикли торган ачкычларын аның хезмәтчеләре күтәреп бергәннәр, беләсезме? Таза әзмәвирдәй ирләр 9 9 ират күтәреп бергән ачкычларын гына, җәмәгать. Келәтенең ачкычларын. Хәзер күз алдына китерегез. Бер иң зур кешене әйбит, һәм алар 9 Һәм алар 9 кеше ачкычларын күтәреп йөриләр, җәмәгать. Күз алдына китерә аласызмы аның келәтләренең нинди зур икәнлеген? Анарга әйтәләр, каума: "Әхсин кама әхсаналлаһу илейк." Изгелек кыл, сиңа Аллаһ Тәгалә изгелек кылган кебек дип. "Вала тафрах иннаху ла юхиббул фарихин." Аллаһ Тәгалә алай дөньяга шатланучыларны яратмый. Изгелек ит, закат бир дип әйткәннәр. Хәзер ачуы килә Карунның. Нәрсә дип әйтә? Иннама Касас сүрәсендә бу. Касас, шуны тәфсирен ачып укып карый аласыз. Гомумән ачып укып карарга гына түгел, гел укырга кирәк. Карун әйткән: "Мин бу байлыкка беркем дә миңа китереп бирмәде. Мин аны грамотный, образованный булуым аркасында аңа ирештем" дигән. Шулай әйтәләрме кешеләр хәзергесе вакытта? Мин укыдым, кеше булдым, мин мәктәпне кызыл алтын медальга бетердем, мин вузларны 2 вуз бетердем, икесендә кызыл дипломга тәмамладым, аннары кандидат булдым, аннары доктор булдым, менә мин шушының өчен менә шушындый булдым. Бер сүз дә юк Аллаһ турында. Ишмаса әлхәмдүлилләһ дә юк. Менә Карун шулай дип әйткән. Мин гыйлемле булуым аркасында анарга ирештем. Миңа беркем дә китереп бирмәде. Барыгыз китегез, бу минеке дигән. Факирләргә закат бирмәгән. Күз алдына китер. Әле алай гына түгел, җәмәгать, тәфсир кылучылар әйтәләр. Карун хәзер хәйлә кырып Муса пәйгамбәрдән кытылмакчы булган. Муса пәйгамбәрдән кытылмакчы була. Ничек иттерә? Беләсезме? Хәйлә кыра. Бу әлбәттә хадис түгел, но тәфсир кылучылар әйтәләр, тарих буенча Карун бер зиначы хатын янына бара. Синди йөкле булгач ди, корсакка калгач ди, миңа кил әле ди, әйт әле ди, миңа килеп ди. Мин сиңа фәлән хатлы акча бирәм ди. Бу халыкны җыям ди. Халыкны җыйга сине чакырам, һәм мин сиңа сорау бирәмен ди. Бу бала кемнән дигәч, Мусадан дип әйтте. Беләсезме?
Allah ilçisi Musa peygamberden dip etdi. Halykny jıya. Hazır bu Karun aytayında mene Musa şulay dip etdi, mene mınday jaza bolarga tiýiş şunday kişige şol günahny işlegeç dip etdi. Zina kılışıgan indi hükümdi Musa peygamberden sıray rajim. Üttik bitinde, evet, taş bilen beri bitir. Hatynyny çakyra da, mene bu hatyndy Musa bilen di zina kılgandy. Rastlaly şonu di. Musa peygamber aýtdy. Musa peygamberini körgeç, bu hatynyň köňüline korku kire bitindi. Allah Teala köňüline korku sala. Hem Musa peygamber aýtdy. Yahudlarını de. Yahudlarını bitinde Allah Teala dingiz suwundan kytkara, dingiz Kızıl dingizni ikiге tugel 12 yol, 12 kabilege plemi Musa peygamberinin 12 kabilege 12 yol ýasy. Şoşa dingizni açyp Allah Teala alarny Firgaundan kytkara bitinde. Hem Musa peygamber aýtdy. Yahudlarını de, minim kowmymny dingiz suwun ikiге aýryp Firgaundan kytkargan Allah ismi bilen aýtdy. Dürüst söyleysiňmi di? Ýok di. Bu eýberniň bolgany ýok di, hatyn aýtdy. Bilesizmi? Mene de şuşulay di, aldarga kuşdy di Karun di. Akça beripdi. Kirisi kelip çykdymy hazır? Şondan soň Allah Teala Musa peygamberge aýtdy. Men siňa irikli kıldym jirni. Jirge emret, jir seniň koşganyňy öteýekdi. Musa peygamber aýtdy, jirge, ey jir, ýyt Karunny di. Karunny ekreňine jir ýyta. Ol gel ýalyna Musaga, lekin Musa peygamber ihtibar etme. Şolay etdirip jir ýatyp bitire. Hem anyň bütün altınlarını da jir astyna jibere Allah Teala. Allah Teala aýtdy: "Fahasafna bihi we bidarihil ard." Biz anyň di özünde di hem anyň ýurtynda di bütün baýlygyny jirden ýetdirdik. Onlarga ýerdem etýüşler bolmady. Gördüňizmi jemaat? Muna nerse harap etdi dilsiňden aýtkanda? Mal harap etdi, mal. Mene munda kirip oturdy, kalbine hem anyň maksatyndan çitleştirdi. Şoňa köre Peygamberimiz aýtgan sallallahu aleyhi ve sellem özüniň ümmetine, "Mendi sizning üçin fakirlikden korkmaýmdy. Mendi korkamdy sizning üçin di baýlyk kelüdendi. Baýlyk kelir dedi sizge di. Hem elikki wagtda ýaşagan kişiler kebekdi. Uzuşa başlarsız di, tekessür. Hem alarny şuşa mal halak etken kebek jaza kelgen kebek. Sizge de şonday jaza kelir dip korkam di Peygamberimiz. Bilesizmi? Fakirlikden tugel, baýlykdan korkam di. Mene hazırki wagt tugel ol jemaat. Mene riziknygyna karagyz. Ebi babaýlaryna egerde elikki kıçıtkan aşagan, ülen aşagan ebi babaýlaryny uyatıp turguzup mene körsetseň ol riziklaryny. Onlar aýtyrlar idi biz jennetde melle diýip. Şoňa görä bilirge kerek mene Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem mal harap ete körmesin sizni diýip. Mene bir wagtny ikindi namazyn okuýda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tizgine çygada kite. Sahabeler aptırap korkup kalalar nerse boldy eken diýip bilesizmi? Hazır kütüp duralar, kilip kirede Peygamberimiz nerse boldy diýip soragaç, Peygamberimiz aýtdy sallallahu aleyhi ve sellem. Menim de isime düşdi di, iýimde di bir neçe dinar tenkeler bar idi. Şuşular menim de başıma kirdi di. Şolarny da men de berip kildim di. Allah rizalygy üçin sadaka aýtdy. Olar mal bolgan wagtda bir çylganlar. Bir çylgan sahabeler de Peygamberimiz de mene eleşip kilgen. Biz bitinden çık, biz bit jiyabız tegen naperýod urus aýtmışly aldanrak
biz endi bek akıllı bulurga tırışabız, biz aldanırak kasteren körüge tırışabız, planировать biz aldanırak şolay bit. Mene bilirge kerek cemaat, dünyaga kişi köngülün birgen sayın, Allah Teala onu dünyaga yakın aytıp dünyaga beyli hem onun fakirligi orta bora, aç küzlüligi orta bora. Hem halık ayte min uylap çıkargan ayber tügül, kişi rahatke tüzalmay, mihnetke tüzedi, mihnet rahatke tüzalmay. O bik zor sınav. Tege fakirlik, avru hem tağın nerseler aymi? Onlar kötere alatırgan sınavlar, kötere alatırgan rahatlikke bik azgına kişi sabır ite. En zor sınav bilesim, en zor sınav rahatlik. Şoňa göre Allah Teala ite elhaakumut tekasur diye. Mene tağın bir aybirini aytıp kitesim kile cemaat. Mene jumga namazı turunda. Peygamberimiz minberde vaga sili. Jumga namazında. Halık oturgan. Qaytıp kirek karavan çitilden rizık diyegen. Şunday ezrek oğrak açlık şunday jitir jitmez yaşıtırgan vakit indi Medine halkı. Tekinde kilip kire tavuşlanalar, baraban kagalar, biz qayttık diyebeymi? Meçitten bütün kişi tırıp Peygamberimizni basıp vaga silegen vakitinde taşlap çıkıp giderler. Jumuga suresini okup karagız, ahırdan. Onun bilen birge cemaat kala 12 kişi varlığı. 12. Peygamberimiz bilen birge oturup kalalar. No. Tüzalmaganlar indi mene körgenler bu lehu dip köngül aço dünya malı indi. Bularning основной mene şuşunday цел maksattan bular baylıkka aldanıp kızıgıp eden balalar betindi. Çıkıp çapkanlar. 12 kişi kalgan Peygamberimiz bile birge. 12. Bilesiz mi cemaat? Peygamberimiz eyte şol vakitte. Korkыныç eybirini eyte hadis. Eğer dedi siz de bir artlı de minim yanımdan de barıgızda çıkıp gitip bitken bolsağız de Allah'lama minim yanımdan bir artlı çıkıp gitip bitken bolsağız de üzüm gine kalgan bolsam de Allah bilen ant etem de o bulay dep eytem canımны kulunda tutuşu Allah bilen ant etip eytemin de sizge de şuşa de çül de kom sahrası Utka eğlenip sizin istigizge ut gelir idi de. Jumuga namazından çıkıp gitkeniniz içindi. Utka eğlenip sizin istigizge ut gelir idi hem nerse yandırırmak ile bitindi o. Yandırır idi de sizin. Şunday zor günah. Bu jumuga namazı irler için farz bitindi o. Göresiniz mi? 12 kişi kalgan. Lakin tegilerinde ele yanı gına İslamga kilgen dep eytelerinde galimler ele bik yaxşılap anlap da bitirmelerinde. No, mene şoşunday hal bola. Mana Jumuga suresinin ahırında Allah Teala söyley. Korkunç nerse eğer de bizni asıl maksatımızdan dünya ayra iken bu cemaat bik zor günah. O mescitte Jumuga namazına gına kagılmay. Nerse için yaşaganingni sen kerekli vakitte iske tushirga tegish. Bir kimden de korkmaycha. Bir kimden de korkmaycha. Mene bu cemaat bu birinchi oyatning bo'ldi biraz anlatması inşallah. İkinci oyat. Hatta zurtumul makabir. Qo'chonga hatladi sizni de Allah Teala aytadi. Qo'chonga hatli ol sizni aldadi de. Qabirlarga borib kirib ziyorat qilgunchaga hatli. Mene şuşulay yazırga kerak eleni baştan cemaat. Qabirlarni siz de ziyorat qilgunchaga hatli de.
Менә ничек дип уйлыйсыз? Нәрсә дигән сүз бу? Каберләргә барып яткынчыга хәтле дими, каберләргә барып киргенчегә хәтле димәгән, каберләрне барып зиярат кылгынчыга хәтле ди. Нәрсә дигән сүз ул җәмәгать? Зиярат. Зират. Менә әйтәбез, зиратка бардык. Ул гарәп теленнән кергән. Зират. Ул дөресрәге зиярат, зиярат. Зиярат дигән сүз нәрсә дигән сүз? Кайсыгыз әйтә? Юк, каберлек түгел. Зиярат кылу җәмәгать. Ул урысча әйтәме? Посещение. Посещение нәрсә ул? Барасың да, күрәсең да, кире кайтасың. Менә әгәр дә сез әбиегезнең, бабагызның, берәр туганыгызның каберенә барып, анда дуга кылып кайтасыз икән, сез зиярат кылып кайттыгыз. Аңлашылдымы? Һәм бу анда барып дуга кылып кайтучылар турында сүз бармый монда. Бу кешеләргә әйтә, сез ди каберләргә кирип ди, ondan kiri tirilip çıkkınçıga hatle ди, siz aldandınız ди. Demek bundan biz anlayız. Kabirge kire de kişi, onda mengi kalmay, kiri çıga degen anlatan. Anlaşıla mı? Anda barasın da küresin nerse, senin bu mengilik yırtın, tınışçıkla anda eniyibiz, tınışçıkla etiyibiz, hem şola yazgan bulalar, aymi? Hem sileşken vakitta nerse de beyteler, iktibar ittiresim kile, halıkka, eytmesinler, bu bizning mengilik yırtımız deyip, eydegiz tertipte tutuyuk, eydegiz jiştiriyik, bu bizning bit mengilik yırtımız deyip eyteler. Bu hata, cemaat, hata, zor hata, mengilik yırt tugul ol. Eğer sen şola deyip eytesin iken, demek sen ateist. Demek sen ışanmıyorsun ahiret gününe. Kabirde kişi mengilik ola mı? Yok. Belki bir kimdir, anın yuvalıp da bitkendir. Belki ol anın üstüne inderlerinde oğullar, şehirler kelip çıkkandır, eymi? Milyon yıllar belki yatatırgandır bir jirde. Bir kişinin kabiri, eymi? Asta. Belki 100.000 milyon yıllar yatatırgandır. Ol andan çıga. Bu bula cemaat, kabirine barasın da, küresin de, andan kiri çıgasın kıyamet gününde Allah Teala ve izel kuburu buğsirat, kabirler aktarılıp çıga, hem kişiler andan çıgalar, andaki hallerini küreler de hem kiri çıgalar. Mengilikке. Bu şunu anlataldı mı yok mu? Hatta diye Peygamberimiz Allah Teala ite, hatta zurtumul mekabir, kabirlerine barıp ziyaret kılıp anda kümülüp anlansın anda bulgan hallerini körüp kiri çıkkançıga kadar dey. Mine şu kabirlerge barıp kirginçiga kadar sizne dünya aldaptırdı dey. Demek mine bu şunday gelip cevap mağna. Hem 3. ayet kelle degen söz cemaat yok. Yok indi. Yok şol. Sevfe ta'lemun. Siz bileşeksiz de. Siz bileşeksiz. Nerseni bileşeksiz de? Üzügiz bilmegenlerini, yalgışkanıgızını de ta'lemun bileşeksiz de. Allah Teala sevfe degen sözünü kullanamın eminde. Sevfe. Sevfe degen söz cemaat ol yırak kileçekte bulacak eybirlerini anlata. Yırak kileçekte. Yırak kileçek o kaçan? Yırak kileçek ol ahiret. Yırak indi. Ol yırak değil, lakin yırak. Sevfe ta'lemun. Hiç şiksiz de, bileşeksiz de, üzügizning de nerse aldanmanıgızını de. Yani bu dünya ol şoşunday eybir cennetteki, mesela eğer kişi cennetke kirse, o dünyaga şol birilgenligin, eli birilmegen kişi bolsa da, ol kişi eyteşek karali dünyaga nersege, yok nersege birilgenmen iken deyip. Mana cemaat karagız, Peygamberimiz nerse deyip.
Kamçı var bit endi, kamçı. Çıbırkı. Eğer çıbırkını cennetteki jirge taşlasan, şuşu kamçı astına elekken jir cennetinin jiri. Dünyadagi bütün boyliktan, bütün rahatlıktan hayırlırekti. Şuşu kamçı astında yatkan jir. Anlaşıldı mı? Kamçı astına ele getirgan jirgine. Dünyadagi bütün nerseden, bütün boyliktan, bütün rahatlıktan hayırlırekti. Şoňa köre bu dünya ol jemaat mena biz isen wagtda hazır mena biz küzübüz bilen körebüz. Näme yemli bitindi, yemli. Yemli. Bir kimde Allah Teala ana yemsiz diými. No siz diýip bilmisiz diýip nersege aldanganyňyzny diýip. Allah Teala aýtdy, aldanmagyz diýdi dünýäge. Ol aýtmy jemaat aýtasim kile, goý bir kişi aýta şulay silegeç. No bit işlemişi bolmay, okça ekim Allah Teala aýtmady bit işlemegiz, tırışmagiz, bir nersede bulmasın, zimlenkada yaşagiz diýdimi Allah Teala? Ýok, Allah aýtmagy. Aldanmagiz gyna diýdi dünýäge. Summa kella sawfa ta'lamun. Allah Teala tagın bir kat aýta kisetip, anlary diýdi, summa. Ýok diýdi, bileşeksiz diýdi, özüňizden diýdi, aldanganyňyzy bileşeksiz. Sawfa ta'lamun. Bileşeksiz kileşekde özüňizden aldanganyňyzy diýip bileşeksiz. Bizning bu dünýädägi turmuş bir nersege de turmaý. Bilesizmi, şoşunday hadis bar Peygamberimizden. Ed-dunya melgune diýen, dünýä melgundy, melgun. Melgun nerse diýen söz? Proklety. Kargalgan. Lekin ol galimler aýtarlar any mezmume, ol hurlukly, şoşunday tüben eýbir diýip aýtarlar any, melgune diýen sözni. Lekin di üç eýbirdi. Şoşa dünýäde üç eýbir melgun tugel. Şonuň arkasyndagyny ýaşy dünýä. İlla zikrullahi, Allah Teala'ny zikir etü, hem şoşanlarga ýerip ýeritirgan şoşa eýbirlerdi. Zikir, Allah Teala'ny zikir etü bilen beýli bolgan eýbirlerdi. Allah'ını zikir etü, Allah'ını isке düşürü, arkasında kişiler bu dünyada zikir etü arkasında Allah Teala dünýäni ýaşata. Mene eger bir kişi kelip aýtsa, siz anda ýerisiz, okup ýerisiz, olay bulay doğa kılıp kına anda bit sapırıp kına diýip aýta birisi. Dünýä barmy ýok diýip. Mene net mene şuşy allar oýlagança bit sapırçy, doğa kılıçlar arkasında ýaşaýdy indi dünýä. Dünýä kaçan biter diýen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yer ýüzünde Allah diýip aýtuşy kişi kalmaýdy ul wagtda. Allah diýip aýtuşy kişi kalmagan. Bolda 4-nji aýet, bileşeksiz, kileşekde bileşeksiz, özüňizden aldanganyňyzy diýip, kella law ta'lamuna ilmel yaqin. Ýokdy, aldanmagyz. Eger bilsegiz idi sizdi, çyn bolgan hakyky ilimni. Siz bilsegiz idi, çyn hakyky bolgan ilimni. Bilsegiz idi di, sizni nerse kütkenin. Korkunçmy jemaat şulay aýtdy. Sizni nerse kütkenin bilsegiz idi. Mene Peygamberimiz aýtgan meselen. Eger sizdi min körgenini körsegiz, min işitkenini işitsegiz, sizdi njik diýip aýtaly ol, külmes idigizdi, ýyllar idigizdi. Hem turmuş ipteşlerigiz bilen di tüşekke yatmas idigiz. Korkudan. Boyunda jemaat nerse, o kişi jemaat bundan bilebiz korkırga tiýiş eden balası. Korkırga tiýiş. Korku birinçi bolarga tiýişli. Çünki korkmaganda kişi nişli azgınlıkka berilýär.
Allah'dan korku birinci bulurga tiyişli. Anları kileyin ümit. Mene mında yanadan tağbir katı sizge. Mında yakın degen söz var, yakın. Yakın ol nerse, ol çın küngülden bir şikte kaldırmıça ışanu degen söz. Bakara suresinin başına çık. Ve bil ahireti hum yuqinun. Mene yakın, yuqinun. Küngülleri bilen, çın küngülleri bilen ışanalardı Allah Teala. Gilmel yakın, bu seyimde cemaat sin, küz aldına demek kitiresin kalbin bilen. Küz aldına kitiresin kalbin bilen. Çünkü Allah Teala tasvirlap, anlatıp birgen, kabir turunda da, can biri turunda da, karagız birinciden can biresin, ikinciden kabirde bulasın, üçüncüden anlarsın, ahiret günü var mı? Can birgende feriştelerini göresin. İkinciden kabirde bulasın. Kabirde feriştelerini göresin. Cennetini cehennemde de körseteler tağın şuşunda. Hem üçüncüsü busu ahiret. Mine in birincisi şularının cemaat. Birincisi atala gilmul yakin. Gilmul yakin. Açıktan açık ışanu özünün kalbin bilen. Galimler büleler bunu üç türlüge büleler. Birincisi bula gilmul yakin, ikincisi gaynul yakin, dörtüncüsü hakkul yakin. Bunun bütünüsü Kur'an'da var. Bunun birincisi hem ikincisi bu şu surede. Demek birincisi nişik bu ayetin mağnası nişik oldu? Eğer de siz bilseniz idi şın hakiki bulgan g'ilimni. Anladık mı busun? Şın hakiki bulgan bilimni bilseniz idi dedi. Mene bizde ol cemaat ol bularga tiyişli mene hazırgisi vakitte kalıptı. Cennetnin barlığına, cehennemnin barlığına, kabir gazabının, sıravlarının barlığına, feriştelerinin canalarga kiloleri hakkında bütünüsün biz bilip, ışanıp turabız hazır. Evet. Bu bizden kalbimizde. Hem ikincisi var. Hazır Allah Teala ite لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ de. Siz de küreşek, siz de cehennemde de. Hiç şeksiz küreşek, siz cehennemli. Sümme لَتَرَوُنَّهَا غَيْنَ الْيَقِينَ. Sonundan siz de hiç şeksiz küreşek, siz de üst gözünüz bilendi. Mesela ikinci gaynul yakin. Mene galimler eyteler bulay. Birinci türlü misal var. Mene biz hazır bütünümüzde bu dünyadan gitkenimizni, can birgenimizni bilebiz mi? Mene bu gilmul yakin busu. İkincisi, hazır üler vakit jite, ferişteler kile, hem iki türlü ferişteler kile. Birisi kara yüzlü ferişteler de Peygamberimiz ayta, ikincisi kıyaş şekilde nurlu yüzlü ferişteler. Allah Teala nasip etsin nurlu yüzlü feriştelerini körüge. Can birgen vakitte, iman bilen. Hemen onlar cemaat kulların suzalar. Çıkarıgız canıgızını deyip. Mene alarını kürgeç. Bu bula gaynul yakin. Gayn ol küs. Üst küzügüz bilen körürsüz dey. Biz bir tele baştan ışanaydı gaymi, kalbimiz bilen alarını. Bu bula gilmul yakin. İkincisi, kürdük hazır ülgen vakitte feriştelerini, o küre hiç şiksiz, yanında oturup tıratırgan, irinlerini çılatıp tıratırgan kişi kürmeyi, ületirgan kişi küre feriştelerini. Bu küzü bilen kürdü hazır. Hazır kürdü, hazır ferişteler tutunalar canını alırga. Üçüncüsü hazır. Bu üçüncüsünü çık bula hakkul yakin. Hak tırmışka aşkan çın eybir. Canını algaç bitindi hazır. Tırmışka aştı hazır. Baştan sen ışan aydın kalbin bilen
Onları kürdün feriştelerini küzün bilen, onları sen canını aldılar da bu indi turmuşka açtı temin tatadın hazır. İkinci türlü misal kitirege bulaşılay galimler tarafından. Bir seyte, men çit ilde buldum de, bir şanışlı dostum koyta. Men çit ilde buldum de koyadır. Onda şunda bir jimiş üsedi. Hazır senin ol şunda apisi oytip bire, şunda sıfatlap, onun senin ağız suların kile, hem sen anırga şanasın, çünkü ol senin şanışlı dostun. Bu cemaat, men çalıştırasım kile, bu şanışlı dostumuz bizden kim? Peygamberimiz. Ol tasvirlap birdi, silap birdi. Hazır bu aytik bu kişi, hazır kürsete bizge, men onu alıp koyttam de. Kürsete bizge hazır ol jimiş ne? Hazır üst gözümüz bilen gördük. Biz şandık baştan kalbimiz bilen, ol idi gilmul yakin idi. Onları gözümüz bilen gördük. Hazır ol sina eyde mana ağız etik. Kise de biz busu bulan nerse hak kul yakin bula. Hak turmuşka açtı hazır. Temin tatıdı. Mine cennetni de küresin, hem cennetke kirgeç ol bula hak kul yakin. Cehennemge kirsen Allah özü saklasın. Cehennemge kirgen kişiler şuşunun temin tatıyorlar da hem turmuşka aşar. Mine Allah Teala ite le teravunel cehim. Siz de cehennemni küreşeksiniz de. Mine Peygamberimiz ite sallallahu aleyhi ve sellem. Kişini kabirge koyuyorlar. Kabirge koyuyorlar hazır. Cemaat isimizde kaldırık. Özüngüne ölesin. Senin bile bir kim de ölme. Özüngüne kabirde kalasın. Özüngüne cevap vereceksin. Kabirde. Bir kim de sana aytıp durmayanda. Onlarısın kabirden çıkkaç ahiret gününde Allah Teala karşına tağın yalgızgına kilesin. Cemaat, mında Allah Teala bizni ezerlenirge kuşa, bizning çın mağnesinde dostumuz, kardeşimiz, bizning yaklavçımız ol, izgi gamelgine büten bir kimde buluşmayı. Hatının da, irin de, balan da bir kimde buluşalım. Ana kabirge koydular. Hazır sırav bireyle, iş sırav oy mu? Bütünümüz de biliriz o sıravlarını. Cevabını da biliriz, lakin cevap birmev, cevap bire alu, cevap bire almav, bu bizning imanımız bilen beyli, mine bu gilmul yakin bilen beyli. Eğer gamel kılgan bulsam ihlastan, Rabbin kim? Rabbim Allah, dinin nindi? İslam. Peygamberin kim? Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Lakin cemaat imansız kişi, bunu tilden aytgan kişi cevap bire almay. Şulay ayteler idi deb aytadi, münafık aytadi. Kafir yoki münafık aytadi. Şulay ayteler idi, men ular ortidan qabatlı edim, lakin hozir bilmim. La adri deb aytadi, bilmim men. Mana cemaat ha qaragız. La tarawunnal jahim. Cehennemni küreşeksiz dedi biteymi Allah Teala. Mana şoşunda ferişteler kürseteler iken kabirde işikni açıp bu kafirge yoki münafıkka kürseteler cennetteki urnun, cennet mana bu senin urnun idi deb aytadilar. Hem onları kürseteler cehennemdeki urnun. Biz bundan bilamiz. Her bir kişiye ezirlengen iki urun. Birisi cennet, ikincisi cehennem. Ferişteler aytadilar. Sen aldadın, dürüst yaşamadın. Mene senin cennetteki urnun idi bu. Almaştırdı Allah Teala bu urunnu cehennem bilen. Mene senin urnun dip görseteler cehennemdeki urunu. Ol küre anı cemaat. Ol öyle cemaat küre neçek bulay çın kişi körgün kebek tugil, öyle bulaygına küre. Küzü bilen kürdü, lakin çın mağnesinde tugil. Summe leteravunnehe diye Allah Teala anları diye. Leteravunnehe hiç şiksiz anı küreşeksiz diye. Üst küzügüz bilen diye. Busu kıyamet gününde. Peygamberimiz eyte sallallahu aleyhi ve sellem. Eden balası diye. Buna basıp dıra hazır. Unga karı. Nese küre? Gamel.
Gamel. Sol yakka karı gamel. Gamel. Только gamel. Karşısına karı cehennem. Cehennem köre. Üzegizinde de, uttan de, saklağız de, hiç yoga de, hırmeni ikiге bölüp bolsa da de, yartısın üzüne kaldırasın, yartısın biresin fakirlerge. Büten eyber bulmasa deyimdi. Yartısın birip kine bulsa da hatya de, cehennemden kıtılığız de. İhlas, gamel. Eğer Allah rizalığı için işlengen bolsa, mühim tugul, zor mu ol kişkine mi? O seni kıtkarıga mümkün cehennemne. Mine şu vakitte kişi küre cehennemne. Hem cehennem arkalı uzalar bitinisi, Sırat köpründen. Kıldan niç gerek, kıldan, liski, kılıçtan ütkinrekti. Niçe gittirip üterge kirek ana. Mine galimler eyteler, mine ol türlü kişiler bulabit. İng tiz ütkeni yaşın tizliginde. İng tiz. Onlardan jil kebek, onlar atlanıp uzgan kebek, onlara yigirip çıkkan kebek, atlap çıkkan kebek, no kaybirleri tırnalı biteyken çıka. Cehennem üstünden. Lakin katıla. Ey o kişiye şatlık bulayın şu hale çıkkandan, Sırat köprüden çıkkandansın. Mene cemaat galimler eyteler. Mene şuşa kıldan niç gerek, kılıçtan ütkinirek bulgan köprüne çıkkan vakitta sin üzüngning deb eyteler. İzgi gamelingni tüşisin aska. Onlar sina yığılıp düşmeske yerdem eyteler. Mene cemaat bir kapron jipni alık da yine nezikkine jipni. Mene üstel üstüne suzup koyup mene şuşla ettirip. Üstel üstüne mingen kişi şuşu kıl üstüne basıp, jip üstüne basıp çığa bitin rahatlanıp şulay bit. Üstel üstünde koygaç. Demek nıklı, taza ittirip basıp çıgar için demek senin izgi gamellerin nıklı bulurga teyir. Ayakların taymaslık ettirip. Eğer şulay yakşılap tüşesen, sima problemi bulmuş çıgarga. Mene şuşa cehennemni gördün, cehennem üstünden çıgasın hazır. Onları ahırdan eyte, Allah subhanahu ve teala eyte, Somme letus'elunne yevme izin anin nagim. Bu ahırgı 8. ayet. Onları da siz de hiç şiksiz sıralaşaksız Allah Teala'nın sizge birgen nimetleri hakkındadır. Hiç şiksiz sıralaşaksızdır. Allah Teala birgen nimetlerini birinçiden cemaat sona bitirip bulmayı. Şuşu nimetlerinin cemaat en zorusu nerse? Nerse turunda Allah Teala en baştan sırayacak. Sizge sırav. Nerse hakkında Allah Teala en birinci sırayacak. En birinci sırayı tırgan eyber cemaat o din turunda İslam. Çünkü en zor Allah Teala'nın birgen nimeti ol İslam. İslam dini. Nerse işledin şuşa din bilen Allah rizalığı için üzünden nindi ilişkiler kirttin deyip Allah Teala sırayacak. Nindi işler. Men İslam dinini tuttum, namaz okudum, uraza tuttum deyip gene tügül cemaat. Ol anın nigizleri, astagı nigizleri, dinning nigizi. Lakin sen İslam için nindi ilişkiler kirttin. Tırıştın mı şuşa İslam dini için? İslam dinine indedin mi? Anlattın mı? Kişini bakıtsızlıktan çıgarga tırıştın mı? Alarına kızgandın mı? Allah rizalığı için nerseler işledin deyip Allah Teala sırayacak. En birinci din hakkında sırayacak.
Mana Maliki yevmiddin, dinning hocası, kıyamet gününün hocası. Şuşu din hakkında Allah Teala bizden eng birinchi so'rayacak. Hem mana anlarsan eng birinchi musulmon kishilardan mana şuşu nimetlerge şükür etip yaşauning eng zo'risi narsa namozni so'ray Allah Teala eng birinchi. Eng birinchi so'raydigan so'rov din hakkında hem namaz turunda. Allah Teala so'rayacak, namoz o'qidingmi deb so'rayacak. Eğer de namaz okulmagan bolsa, onun cemaat başka izgi gameller var bekinde tağın. Şu izgi gamellerini Allah Teala ölçeği sala. Lakin namaz namazı bulmasa, bütün izgi gamellerin bütününü koyup da tırmayın. Siz bilesiniz beni ne için? Çünkü namaz ol senin izgi gamellerini tutup tıratırgan bir yakşı bir savut. Mana eğer mana senin din mesela din aytik bir çilek. Yaxşıgına bir çilek, tozagına. Lakin tübe yok. Eğer tübe nerse cemaat, tübe namaz. Mana şu namaz tübe bulmasa nersegine salsan da nişliyor. Şada kite yok kaçıba. Berengede salıp bulmay, yormada, suda bir nesede durmayanda. Mana şoňa köre oylarga ýaramay, men bit bulayda ýakşy kişi. Menim de kaçan kişige naşarlyk işlegenim boldy. Mana lüboýundan sonra mene betenesi ýakşy diýip aýtaşaklar. Namazyň ýok. Belki sen ýakşy kişidir, kişilerge lakin Allah'a sen ýakşy kişi tügül. Şoňa köre aýtyrga ýaramay. Ýakşy kişi de diýip. Ýok, namaz okumagaç kişi ýakşy bolalmaýar. Birinçikde ýakşy bolar. Şonu niçik tileseler, niçik kabul etsinler, lakin bu benim sözüm tügül be. Eğer namazı di kabul bolgan bolsa ol cemaat. Kabul bolgan bolsa onun izgi gamellerini ölçerler. Eğer kabul bolmagan bolsa yok. Onlar kalgan bütün köz nimeti, kulak nimeti, til nimeti, kullar nimeti, ayaklar nimeti. Jalı ileride yaşayız. Onda gaz yana, onda bizde elektrikçisi var. Onda temli pişirgen aşılar, senin ağzındaki tem tatu nimetleri, yuta alıvın, aşkazanın işlevleri, İki bulmagan nimetler turunda Allah Teala soraýaçak. Tanıysınmı şuşularını, näse işledin şular bilen diýip. Hem bularny bu sorawlaryny bergen wagtda Allah Teala bir üzüňegine berejek sorawny. Hem bulmaýaçak bir nendi gruppa podдержки. Soralaçaksız di hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadisini bilesiz. Mine şuşa aşagan rizqigiz hakkında da di. Peygamberimiz Medine'de vakitte açlıktan intigip uramga çıkkan. Yerigen vakitte köre Ebu Bekir'ni ışırata da nesege çıkkanın sırayı, olda açlıktan çıkkan, onlar Ömer'ni ışırata, Ömer şulayık açlıktan çıkkan. Onlar sana alar baralar bir kişinin, ansarının iyine, ulalarını karşı alabitindi. Hem minde de dünyada bir kimde de bulmagan di kaderli konaklar bugün de şolay bitindi. Olarga baştan hırme aşata. Anlarsın ipi kitire pişirip, anlarsın gecesinin sarığını soyup itin kitire. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şularını görüp göz yaşları çıga heme ite bilesin ben nişik deyip. Mine siz kıyamet gününde şuşu aşagan rizqigiz hakkında da sıralaçaksız deyip. Bütünüz hisepte. O indi tege soramayacak Allah Teala niye aşadın onu deyip. Allah Teala niye aşadın değil mi? O aytacak niye aşadın? Bu haramını deyip aytacak indi. Bu haramını niye içtin deyip aytacak. Mında niye bardın? Çünkü tıyılgan idi deyip aytacak. O alır bit halal rizq aşaganlar. Lakin falan künni falan kişide rizq aşagan idin şunu hatırlısın mı? Deyip Allah Teala bütünesini iske düşürecek. Bütünüse buna gajap tugel Allah Teala karşısında
Менә Пeygamberimiz әйтә саллаллаху алейхи ва саллям, Аллаһ Теала әйтә үзе шундый хадистә, Аллаһ Теала үзе әйтә торган хадистә, хадис кудси дип атала, әгәр дә ди җир йөзендәге ди бөтен кешеләр ди бер җиргә җыелып, например, элеккегеләре дә, хәзергедәгеләре дә бөтенесе, әйтик, менә хәзергесе вакытта 7 миллиард мәсәлән кеше бар әйбит. Хәзергеселәрен һәм элек үлгәннәр бөтенесе дә бер җиргә басып ди, бөтенесе дә үз телләрендә һәрберсе бер вакытта Аллаһ Теаладан нәрсә дә булса сорасалар ди, Аллаһ Теала бөтенесенең дә сүзләрен ишетә ди. Һәм буталмый. Туктале бу нәрсә сорадысың әле тагы тиген нәрсә сорады дип әйтеп, Аллаһ Теала буталмый. Бөтенесен белеп тора Аллаһ Теала. Нинди телдә сораса да, үзенең әле төрле диалектлар бар бит әле. Бәлки аңлашылмый торган телләрдә бөтенләй сорый торгандыр. Аллаһ Теала бөтенесен дә ишетә. Менә бу җәмәгать, булар барысы да Аллаһ Теаланың нигъмәте. Димәк, безнең рухыбыз Аллаһ Теала белән тоташкан, нинди җепләр белән, күзгә күренми торган җепләр белән без тоташканбыз Аллаһ Теалага. Шуңа күрә кулыңны күтәрергә дә әле өлгермисең, Аллаһ Теала синең нәрсә сораганың, сорарга теләгәнеңне белә дә һәм кабулдай итә. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу сүрәнең инде тәфсире, менә шушылай иттереп без кыскача гына инде ахырына якынлаштык. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Раббыбыз безне инде шушы сүрәне тыңлап, аннан соң шушының белән шушының тәфсирен тыңлаганнан соң җиренә җиткереп, аңлап, тормышыбызда җиренә җиткереп, кулланып яшәүләрне насыйп итсә иде барыбызга да.